oyente. Nos ta den e programa Beku, nos programa di kultura i di historia aki na Bos di Boneiru, e emisora di pueblo. Awe huntu ku Buis, anto huntu ku Tio Roli pa nos nabegá e barku aki te Nuebor. Ubaldo kon a bai? Un felis dia boy, felis dia pa oyente. Bai ki siman? E lo bai bon. Si no? Nos no por bisa malu. Nos ta trata na hasi kaminda ku no ta na manera nos ta ke, nos ta trata na drechi einan. No komo bo. Tio tambe, cosa bon? Si, no sei. Bon, awe nos a keda papia riba loke nos a kuminsá papia riba siman pasá, ku ta loke mi desaparishon di hende aki na Boneiru den pasado. Nos a pone den kuadro di e persona ku a pèrdè poko dia ei, pero ku despues Lamentablemente el a el a bin fayesé. Ora ku nos ta tin e programa siman pasá e no a fayesé tòg su situashon no tabata un ku bisa di preokupashon pero ora bo tene ku nan a manda e Kòrsou anto e tòg bo ta bira preokupá. Ke men kondolensia na su famianan, famianan di kunuku bieu Norte Saliña. Di nos parti tambe pasobra siman pasá nos tur aki ta karga e speransa. Tin un mihó notisia ku el a bai Kòrsou, nan a hib'é Kòrsou ku ya sperando ku e ta rekuperá. Sin embargo nos a haña e notisia nèt loke ku nos no niun no ta kere tende anto. Sa kiko ta interesante pues ami semper nos hasi wega tin biaha ku di famia, bo tin famia na unda, Noord-Sliña, Rincon, Tres Montaña, henter Boneiru. E meneer aki ta mi famia. Sí, nos ta tin, nos tin, nos tin, laga mi pone asina, nos tin pia, nos famia aki te den famia Melan. Dos diferente famia Melan den nos liña, Nico Melan, Boy Melan, Shaki ta mi famia, nos tin e mesun bisa bisabuelo, ku ta Leonardus. Antoine of Antoin manera nan ta bisa einan via boy ku Nico nan aki nan tur ruman ei nan wela ta of nan mama ta mi wak pa mi pa mi faya Cornelia Cornelia ta Martilio anto e Martilio ei ta Desendiente di mi bisabuelo. Au kon bin e. Esaki tambe, esaki tambe nan wela, wela ta ta Monica, Monica. Yu di e meneer aki. Lucio, Lucio, Lucio no? Yu Lucio era? Si, Lucio. To nan ta ya nan ta yu di Boni, Boni ta kasá ku un famia di ku Monica Semiler. Di bario Norte Saliña. Einan bo ta mira ku nos Familianan aki ta dua nos liña completo mi familia. Mi ta orguyoso di esei bo sa. Anto semper ku mi bisa hendenan ku ta mi ta sinti mi mas hende di ku nuk bieu nos liña. Mi ta fanatiko di Estrella tin hende di Antriol. Mi ta gusta e kos masha pero mi por yuda ku ta einan mi mas di mi familianan ta. Ta hende tur familia einan di familia Boezem, Semeleer, Anthony. Tur ei bo ta mira un kaminda ku tin konekshon. Ki yama e amigu di nos ei Anthony di Para, esun ku nos sa kombersá di Para kuné aki den studio. Hensley. Hensley, Hensley mi mi no a chèk sigur. Pasobra mi ta mi Anthony pero no dor di Anthony mes. Pasobra mi semper nan ta konfundí Antoine ku ku Anthony. Mi ta famia di Miguel Anthony tur ei nos liña pero. Via nan mama ku ta Salzbach, mi buchi buchi kantu nene, mi ta famia nan pero no di e parti di Anthony, ta di Salzbach, Isabel Salzbach ku ta yu, si Isabel Salzbach ta segun mi yu mayo di di Machon, anto Machon ta. Tanta di mi di mi tata. Mi loke mi konosé bon ta e par di famia ei di mi na nos liña. Den den Antriol tambe, den Antriol pariba chon aki mes un tio ku ta Nechi ku ta kasá ku Yuya. Yuya ta prima di mi mama, anto di mes ora ei e ta bira mi akto prima. Clotilda den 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 Nikiboko ons hoekje ta famia diferente den famia Bernabelanan den e bario di Nikiboko ei Charles Bernabela ku tur hende tambe ta famia di parti di mi mama mi ta kere ku e ta hopi bon pa nos nos sa si no si e ta rekordá si no tin te rekordá tambe Hilario no si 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 no Hilario no bo tin rason Hilario mi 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 wela di parti mi mama i ta Hilario e ta anto nan origen ta di di Tera Kora bo sa anto na mi ya Ena por ehempel ta sa ku mi wela su fam ta Hilario e fam Hilario ta masha poko na Boneiru praktikamente un tin di mas. Pasobra tur mi tionan a bay biba na Kòrsou, anto e nasi bo ta haña Hilario. Bon, ainda papi ku papi su yunan ta. Si, si, na Kòrsou bo ta haña Jules Hilario, mi sa ku kaya ku ta polis, hefe di polis i nan su tata Jules tambe, ta mi primo, anto Jules i ta bin di Jules. Helmund. Mi ta Julio Angelá tambe. Mi ta kere tòg ta bon pa bo sa bo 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 pali famia. Ta koe ta fásil awendia nos a papia ku John vários bia. E ta difísil. Bo ta sinta na kas ei ku un par di instrukshon bo ta yega. Anto bo ta bo ta bo ta korigí bo mes tambe. Kosnan ku bo a pensa ku bo ta asina. Un kos ku semper nan a molestiá mi. Mi mayornan ku ne ta ku e fam Antoine ta un fam kumprá ku ta Anthony nos na pero ya ta mi ta papia tin dos website wiwaswi.nl bo ta bai riba anto bo ta mira ken tabata e prome Antoinenan na Boneiru anto nan ta pronunsia Antoine Antoin Bo ta haña sa ku den Bonaire Family dot com e website di John Schermer ora bo bai na vrije no na particuliere slaven prome ku bo ta haña ta adoptie despues ku mi Antoine bo ta mira ku e fam Antoine ei al contrario ta un fam di di un katibu e men si bo bai kumpra fam laga nos supone ku bo ta biba den un mundu ku bo ta kere ku bo ta bo sa bo ta un elitario ku kon ei bo ta bai kumpra un fam Antoine ku ta un fam desendiente di un katibu tòg e men tin logika den e kos ei ta asina ta anto mi ta bisa semper mi ta famia di Anthony pero e parti mas tantu den den nan ta yama e parti bieu kunuku bieu. Miguel Anthony, Buchican, Papachi, nan diferente nan diferente ruman. Miguel Anthony ta famia banda banda di mi, famia Anthony ei. Wawa ku ta yama tur ora kinan, por ehempel, ta banda banda di man di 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 Antoinette. Antoinette ta Everts kasá ku Miguel. Ta Miguel ta desendiente ora di e ta den e ramo di Antoine, Anto Antoinette Everts den e ramo di e mama di mi tata. Einan bo ta mira ku ta importante pa bo sa bo bo rais, bo palu di famia. Mi sa ki bo ta pensa. Si, oh, klaro. Mi mi tin un sobrino, Cledric. Mes ku ta e ta traha duru riba e parti di famia, anto mi ta mi ta gos'é pasobra e ta buska p'esá no. Tin hende ku no ta wòri kon ku bai bai, pero tin di nos ku antes mi tambe ta traha hopi riba e kos aki, kontinuamente riba agendas, kontinuamente buska esaki buska esaya, print masha hopi kos. Ami ta ta duru abou ku ne kuenta di nos Anthony ku ta skirbi. Un manera aki, un otro manera ayá, anto mi por a haña un klaridat mi te awe. Dus mi ta kontento ku manera un hende manera Cledric, un sobrino di mi, e si ta sigui, e ta profundisá den kos, kontinuamente e ta bezig kuné. Anto ora ke tin sierto informashon e ta manda pa mi tambe òf tin mester ora ke sa informashon tin biaha ke ta puntra tambe si. Loke ta importante ta bo sa bo wis ku banda di di tin e datonan ei e. Añanan kende nan a nase, nan nomber completo, ken. Pues ta importante pa sa e historia tras di hendenan ei. Kiko bo welo a hasi. Anto bo ta haña tambe riba e aktanan di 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 nasementu, kasamentu, bo ta mira ki profeshon hende ta tin. Un profeshon hopi ku hende muhé na Boneiru ta tin tabata. Wasvrouw, bo ta sibi ku SCH, wasvrouw. Ke men labadó di paña. Bo ta hende ku ta hoedenvlekster, ku ta traha sombré di kabana. Hende hòmbernan ku tabata, ta kon nan ta yama esei nan trobe yu, landbouwer, landbouwer. Bo sa bo ta bo ta visser, piskadó. Anto e ora ei bo ta haña un bista di kon e historia tras di e nòmbernan e ta. E koe ta pone biba, bo sa. Tin un tin oyente? Oyente bo ta den di bo ta den aire. Bon dia. Ah, bon dia. Alo, bon dia. Bon dia, bo ta di Rolly, kon ta? Boy ta famia di Vicente Anthony ku ta meneer ku tabata meneer di skol ei. Di ken? Vicente Anthony. Den kunuku bieu? No, no direct. No. Pasobra mi ta bisa mi ta famia di e Anthonynan ei. Mi ta di exact Anthony, mi ta famia di e kasá por ehempel di di pero un camino of otro bo ta mira ku e ta e ta move si manera tin un meneer Roberto Anthony segun mi ku ta biba te den Noord Saliña ta biba te den Noord. Pariba di kas di di Chu Frances ora ki nan ta renobando e kas ei ta Roberto Anthony anto e ta kasá ku Julia, Julia si ta mi famia ke mi tin manera nan ta bisa aangetrouwd si na e e famia Anthony e uniko Anthony esei ta interesante e uniko Anthony ku ta tabata mi famia. Ta Anthony mes famia ta un meneer ku nan ta yama Frits Anthony. Frits Anthony a ta un hende ku a muri bou di e tragedia di e barku di Gouverneur van Heert na 1910. Pero kiko a pasa? Bo ta mir'é esun ku bai riba e website i yega na particular slaven ta mira ku Den tur e yunan di Bernardus Antoine aki, of Leonardo Bernardus Antoine, ku ta kasá ku Margaretha Frances ku tabata un viuda, den tur e yunan i tur e kende ku fam Antoine. Anto e úniko ku a kambia fam, e si a kumpra e fam, mi sa dikon, bai bèk na Anthony, ta e Frits aki. Anto e ta tin dos yu ku mi a lanta konosé, e otronan mi no ta kòrda nan, ta. Keta, Enriqueta, hunto ku Chimari. Anto nan tabata biba kompletamente hopi mas na sùit den nos liña. Esei nan si ta Anthony ku de facto òf mirá nan mester ta ta Antoine, pero kiko pasa Frits ku tòg el a kumpra e fam Anthony ei. Ya, asina e kos ta enka den otro. Awor boy, prome ku mi lubida no, Hensley Anthony, e e manera kin hasi kontakto ku bo? No. E e ta skucha be ku se bo bel no ta bon. El a bin be ku Si, el a yega bin, pero ultimo aki el a papia ku mi tin un kos masha delikado di papia ku bo. E no sin wak no. Ayer no sin wak, no sa ku el a mira mi, pero mi sin wak ayer. No sin papia. Famia ke kos na inter mi ta kere te mes tin papia ku bo amo delikado amo. Si no. Kiko? Ku tin sèn den dje. Si, ku sèn ke bende pon e sèn di parti awo Anthony awo pon e sèn bu sa bo kumsa. Mi ke pa bo kuné papia pa kaba pa wak mi tambe ta kai den. A kumsa hari ori para. Ja, mi ke sa mi mira dollar tekens den su wowo. Es koko ya meneer Donald Duck. Oom Dagobert of ta Dagobert, mi sa como ta pronuncia. Awa e meneer dollar tekens den su wowo. Ni kora parte un kogo no boys. E ora si mi ta Anthony, usa. Sí, wel, Anthony, no, e papia con aki abri e snake tin papia cu boy, Papiando di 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 familia tin mi sa boys den dia nan ke den konta ko ko loke bo pensa bo mester papia toch sende grandi ta bisa. Pero e siman mi ta pensa bini gani stop ku beko bo sa of laga boso sigui ku beko. Dikon? No gewoon bo sa hay un momento ku bo ta bisa no bo sa bo a yega te aki bo tin mag toch ta boso tin e smak i e animo ei. Ami ami gusta ami loke niun hende no por tilda mi di dje bo mi gusta komparti i ami ta bisa ku ta mi mester hasi tur kos ta e kos ku mester sosode. Mi ta usa un palabra ku si Rudy ta skucha e ta e ta e ta ròshi mi. Pa mi ta importante pa e trabou wòrdu hasí òf pa hasi e e e trabou. Anto mi ta kere boso ta riba bon kaminda kaba. Mi ta bai bama poko poko bani beko na un dia mi ta bisa ya te aki boys. Ya. Boso ta sigui toch? Abo, Chon, Janetta. Ami no tin problema. E ta un ploeg boso tin. Mi ta dje sa mas bieu ku bo, komprende? No, no, no ta pa e edat mi ta hasié. Osea, mi tin, ami ta mira e kos mas importante ku mi menshoná ku beko no ta importante, bo ta hasi fásil tambe. Papia nos yega papia aki den pa oyentenan kisas ta no sa, tin bia nos no ta prepará nada. Chon ta bira, Chon ta bira nervioso tin bia ki topiko ta. Nos a yega den nan na kaminda bo ta mira e topiko, bo ta mira un para, un para buda ku nan usa un papia of para. Asina ku ta bai toh? Un tin awe si nos a prepara, nos a prepara pa si pero ami ami ta kere si mester komparti of kon mi sabi ku ya komparti bo konosementu pero tambe enbolbí otro hende. Mi a purp'é ku gerensia. Diferente persona a hasi e programa ei, hopi nan hasié bon. Anto si nan no hasié, nos tabata djeleu ei ku awor aki nos tin 1600 Grabashon. grabashon. Bo komo ami no por. Tin persona ku ta graba diferente. Si, si, si. Un bia hopi tempu pasá, despues. Despues, si. Dor bo ta mira e diferensia tambe ora ei. Juist, bo komo mi ta ta bisa mi mas hende, mas hende. Ami ta bisa ami no por klon mi mes di mas hende, anto laga nan. Pasobra tin hende ku mi ta bisa bo tin bende ku ta sa sin ku ta mi mes mester entrevistá. Bo mester tin tòg un tin sierto biaha hopi background pa bo hinka hende. Den kaya. Laga si, laga kòmbersá. Loke bo ke pa bin dilanti anto esei pero. Tin hende ta papia dificil tambe no ku bo mester. Si homber tin hende ora bo 50 minuut bo tin ku Push'é yena push'é push'é. Homber tin biaha bo ta keda wak ta net ora tin tin bini den programa programa ora ta tarde bo pasa no. Si e ta no Si. no ripara tin hende ku. No si no. Nan ta sigui. Si nan ta sigui homber lucha bo tin ku lucha ku nan pero bo sa kiko semper bai bo siña den un hendenan ku bo ta entrevista tin un topico. Bo ta interesá nan. Bo sa manera si mi konta bo ku mi a entrevistá Tomas Tomas di Noordse Linea. Tomas el a kuminsá papia mi di futbòl pero ami tin hopi mas konosementu no. Mi ke sa su infansia nos a bai despues e ta bin bèk riba futbòl. Futbòl futbòl al final mi a dun'é oportunidat tambe pa papia riba futbòl. Pero den un caso asina aki lo bo por a bo por a bai cu nefi cuminsamentu den futbol papia di futbol so. Ey su interes ta Ey nan su bastante. interes ta na Corsou tambe e ta entrevista un guy Eduardo Chirino e ta famia di Boneiru si pero su pasion tabata futbol. Siendo ke amo a hasi hopi otro trabou. El a traha den laboratorio di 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 fotografia hunto ku Fisher, e famoso Fisher. Pero amo kier a bai na futbol. Anto asina ei ta bon pa mi bisa tambe ku e siman aki nos a kuminsá ta graba Chemi pida pida. Nos a hasi pa herensia, pa pa dokumentalnan ku nos a traha, pero ora ki nos a e tin un konosementu asina grandi no, enorme, ku nos tin un palabrashon, nos ta keda bai, keda bai, keda bai si kaché ku e topikonan spesifiko. Anto, biniendo bèk riba loke nos a si nos a plania un tiki pa nos programa awe hendenan ku a pèrdè, bo sa ku mi ta ripará papiando ku Chemi i mi ta. Pensa bek tambe riba e entrevista ku mi ta tin ku otro hendenan di e bario Rincon. Mi ta hañando e impreshon tòg ku bo sa ku den e área di Rincon i tin mas lugá, tin mas lugá beyaku, manera nan ta bisa, ku mi hende ta pèrdè ku otro barionan. Otro barionan tambe ta sosodé, bo sa Barcadera, Bolivia, ki lugánan, e lugánan un tiki beyaku, pero. A papia kuné, bo sa, ta bo ta impreshon ei. Riba seru sùit ei, ke men di sùit di Rincon, seru sùit òf subi Rincon, den di kaminda atra kas einan, ta un di lugánan beyako. E ta, e ta, e ta konta. Tambe ora bo ta, esei si mi eksperenshon bia, ora bo ta subi pa bai awendia e. E plan di parselashon riba seru ei, subi Rincon of Seri Zuid ei, e kaminda di beton ku bo ta ei, bo sa ei bou den e den e e vaye ku tin ei bou, tambe ta un lugar hopi tin esei mi a bai esei, no mi so, anto e a atvertí mi, pero mi di no, pasobra ei bou. Ta un lugá masha ta bon e ta limitá no ke men di no ke men bo sigui kana bai ningun kaminda bo ta bai bou ei bou pero ora bo yega ei bou bo ta desorientá total si bo ta desorientá total a mi riska bai mi so paso e ta un teritorio no grandi anto bo ta desorientá ei bou a mi sa dikon. Pero bo mira bo mira serunan sin den banda pero tog bo ta bo ta mi bo splika bo nan ta bisa bo ta bira bo ta bira te koe a pasa mi mas bia pero mi no a wòri pasobra mi si ai bou bo ta pa bo sali dje nan bo si subi seru alto pa bo sali òf si bo sali bai kana bai bo ta yega den rincon bo sali si. Pero Chemi a konta kos hopi interesante. E ta bisa, por ehèmpel, ku na Rincon ántes ora ku hende pèrdè nan ta supla kachu pa buei bum anunsiá ku hende pèrdè. Anto tin sierto tono, manera di supla e kachu pa anunsiá ku hende a pèrdè. Anto e ora e famia konosí nan ta drenta mondi bai buska e personanan ku a pèrdè. Tin bes ta haña nan, anto tin bes no ta haña nan. Anto e ta bisa mi ku tin un seru banda di magazin di rei, tin un serito, un kabesa seru, nan ta hemi grita kabai. Anto e ta e ta bisa mi ku el a tende di su grandinan ku e grita kabai no ta un kabai ku ta grita, no. E ta bisa nan ta grita ku hende bai, grita kabai, kabai. Esei el a el a splika mi ku el a tende. Anto e ta e ta konta kon ora bo subi di bo tende e zonido ei hopi bia atardi of ta hende no bin kas tardi laat of mainta siguiente dia nan ta supla e ora ei. Anto tin bia nan ta hende ku a blendo den mondi anto nan a sali di nan mes pero tin bia bo ta nan ta hende tambe brua completamente brua den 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 mondi. Pero manera e tempo e por ta ku hende demensia nan ta tanto konosí ku hendenan ta sa ku por ta e hende tin un malesa ku su mente ta ta kompletamente na òrdu ku e ta ta bai i un dado momento e sa kon pa bin kas. Si Chami a konta mi diferente, a mustra mi, a konta mi diferente kaso di hende ku a pèrdè. E parti di demensia no ta bini asina tantu dilanti. Tin bia ta nan bon. Tin tin por ehèmpel esei dè a papia di dje. Flora Martes a mi a entrevist'é tokante dje, mi tin grabashon di nan. Esun di dè a basa di sien. Pero dja mi tambe konta mi tin dos mucha muhé den e bario ei di Rincon. Sa ku ya kas di Mario Vriend nan ku ta konosí kuné e otro banda di kaminda kaya Marisa Juan Pedro yama ora ki bai riba promé ku yega na kas di Shomari ku Gacha ku anto kaya Residat ta yama antes na bo man drechi einan ta tin un kas kaminda di e famia ei tin tres mucha muhé dos a bai. I no huntu. Un a bai dispersé, nunka mas nan a hañ'é. E di dos tambe a bai despues, nunka mas nan a hañ'é. Ta tin un di tres. Anto Dad ta semper su manera chistoso. E ta bisa si esei, si nan no a bai kuné, pasobra esei ta mahos. Pero e dos proménan ta muchu mooi na masha bunita. Esei Dad ta bisa. Chami tambe konta nos e siman aki djaluna. Así ke dje el a konta di. Di e dos kasonan ei ku hopi hende grandi na Rincon konosé e storia di e dos mucha muhénan aki. Nunka mas niun hende ntende nada. Nunka mas, nunka mas. Cha mi konta mi tambe di un di un persona ku ta famia di su kasá, mi ta kòrda su su Yanshi ta yama Yanshi, nan ta yama Yanshi Blanku, anto Yanshi bai. No no hay nunca mas. Nan a hasi banda di trapi ku Piedra Haltu, no sé como ta yama of Baranka Haltu, Piedra Haltu. Anto nan a slo of nan a skohe pia, pero nan no hañ'é nunca, nunca mas. Anto ta den e parti ei tambe nan ta suponé ku Avelino Winklaar a perde den e tempunan aya. Kimen Barcadera, Karpata ei tras tin su kosnan kuné i ya. Bo mester imaginá ku. Un mundo no ta fácil pa bo ta haña un hende ku awe ta ku helikòpter nan haña por ehèmpel e meneer e dia siendo ku un esei maki mi a tende di un hende ku tabata enbolbí den e búskedanan na unda presis Nan a hé, anto na unda nan a pèrdè. Un ta un ta dirèkt nort di Bopèk, pero hopi mas pabou. Nort di Bopèk si, pero mas den den direkshon di Salitam. Mi sa ku bo konosé Salitam. Sí. Salitam, ei banda, anto parti parti pariba di Salitam e kos a sosodé. Ke men no na Wasao, no. Anto einan e el a pèrdè. Anto mi a kere pa bai un di dia aki. Mi sa bo ta kompañá mi òf. No, sí, basta cu ta cos cu nos aki. Nos a bai, nos tin un grupo di Chantiwawa, pone mi mes caba. Pero masha den cuenta di canamento na e siminta masha. No, no cana leu, un grupo grandi asina cu mene amo ki tio. Nos a kere pa bai wak e dianan donde Cha Domingo ta bin, pa bai wak, tira un bista den. Mi conoce e mondi si. Si? Si, mi conoce e mondi. E ta bai riba, si bo sigui bai nort bo ta yega den loke nan ta yama Labra. Sí, nos tin oyente na liña. Oyente por ta aire. Bon dia. Mauro bon dia, bon dia na radio escuchanan. Ta tin un tempo dame ta tin un meneer boy sa camin cu Raul Trinidad a bibe Sí. net dilanti dje tin un casa, e casa un tiki bandona awor aki. Sí. Ta tin un tempo un famia ta bibe nan, nan ta yam'e Lendrito cu Maria. Mi kier sa Maria aki a famia di Irma of ta buchi cu ta bos wak tonai. E gai da mi tempo na esa tin misa maruga sin cor, djadia djadomingo. E casa sali bay misa, despe e home a sali bay nunca mas nan haña tewe. Nan yama e Lendrito. Lendrito yama, anto su casa ta yama. Maria, segun mi su casa ta yama. Maria. Nan dos nan dos ta biba einan, nan ta tin yu of no? Si, nan ta tin yu, nan ta tin yu, nan tin Cleto, nan tin Bruchi, nan tin Aníbal. Despe, despe e señor bai biba na Kòrsou, despe di kos ei, e señor bai biba na Kòrsou. E gainan era primi Goitu Winklaar ku Miguel Winklaar nan. Segun mi Maria ta nan tanta. Omo ne? Pero mi tata dame, Benny dame, un bia kos a yega e sakefe e kas, Anto e gai ki Angelo Shalom, Shalom yui flor ei, ei a topa kuné, el a trese bek, ke men e tambe no sa kon la sali, la sali for e kas, pero segun a bisa kos a sak'é for e kas i bai kuné, ta bon Shalom topa kuné, si no e tambe lo bai bai pèrdè. Mi sa bende mi tata tambe ku e pasa kuné. Mi konosí hopi konosí den den Rincon Fermin. Ke bende Abli? Bo ta tin e konosí hopi konosí den Rincon no? Sí, sí pasobra ku Felicita ta wela di Rocky nan e dami a yega e pèr pero esei nan a ñete bai Seri Fontein nan den un mondi bani Seri Fontein nan esei nan a ñe Aleu Aleu Mi kier sa leo tata di Martin ai. E tambe yega e pèri bo bani kai tafio nai. E tambe yega e pèri mi ta kòrda ku nan segun mi nan haña si. Oh e tempu nan e tempu tan molina nai nan nan mane boy a bisa nan supla kachu plama den moni ke kos nai. Nan haña pero antes nan sa tin hopi kos nai sa pasa den Rincon si. Abo lanta haña e asuntu di supla kachu ainda ora ku hende pèrdè? Wèl si tempu a leu nai mes mi kòrda mi ta mi ta chikitu anto. E mi na supla cacho anto nan ta bay moni anto bo sa bo haña bo haña un miedo no bo mucho bo haña un miedo nan bay busca cu con nan ora nan hañe ta bisa ay tin bia mane e yu di di cerro mi kier sa canta di cantica di rincon a leu a perde nan hañe con asina ora mane nan supla cacho ke con nan haña a leu pero antes nan a hopi di con esa pasa den rincon si. Sí. Ok, danki. Bon bon nada, sí. Ta sigui scucha, sí. E no mira toch cu Rincon manera bo ta bisa awe tin. Na playa tambe tin caso asina aki. Mi ta mi ta mi ta mi ta bisa cu no tin e lugar, pero toch si bo compara nan ta menos. Y mi ta kere toch, ya Rincon ta rondona pa hopi mondi, no? Anto mondinan grandi, mondi feroz. Ku no ta no ta wega. Anto bo por yabi den un kaminda ku bo ta keda pegá bo no por sali fásil no. Si di awa ta hunga un ròl ta kos ku por por sosa. Anto si bo drenta pániko si bo no usa bo bo sentido komun bo sa anto e ora ei ya bo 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 por muri den e mondinan ei. Si pasobra si bo sa unda bo ta bai bo ta kana. Bai net den dirishon ku bo mester bai. En bes di bo Yega caminda bo ta intenta pa bay ta fo'i dje bo ta cana bay cada bes bo ta bay mas leu no. Awor e e e cos tin tambe cu hendenan cu pa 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 nan problemanan por ta familiar o kico cu nan sa busca modo di mata nan curpa bay mondi. Esey tambe ta tin. Tin un yamada no? Si oyente bo ta den aire. Bon dia. Famia di Benco bon dia, feliz weekend. Tene boy, cu bo experiencia di cana den e tipo di mondinan ban di bo peko labra na ei. Miguel mi wela yei conta mi cu ei banda nan tin sa di porco grandi. Boy bo ta topa porco den e mondinan ei? Feliz dia. Porco, porco di. Si, tin porco. Tin hopi porco i banda. Osea, nan a eliminá basta, pero ta porconan ku a bira wild despues, ku nan ta kria, anto nan a drenta un dia. Osea, un un porco ta wèrp basta yu, shete, ocho, nuebe, trankil. Anto, osea, no komo ta ripará ku tin hopi porco den e monenan, nan ta bòltu e matanan di aloe pa kome e rais. Si, anto bo ta mira e banda di Wasau, bai bou, Slagbaai ta tin masha hopi, pero si mi nan a nan a bin ku un proyekto un bia pa kue porko, no kue dirèk pa kapta òf gara porko, si kue ta zona di girofa, gara porko. Anto nan a mi a kere nan a bira ménos mi kisa. E porco por ta un besta peligroso, mi ta kere ke ta ataka bo direct, pero bo sa si bo ta den un situacion bo sa agota, bo sa bo ta, mi ta kere por porco ta come hende, porco ta come tur cos. Mi mi conoce un den historia oral na Antrioli caminda un hende a a muri den mondi, no den mondi, practicamente den e bario. Anto porco a come. Anto e ora ei na cierto momento tur hende ta tin miedo di come porco, nan ta tin rel di come porco, pasobra nan bisa porco ta come hende. Anto si bo come porco bo ta come hende indirectamente. Awor tin tin e porco, nos porconan, porconan cu nos ta ke lanta conoce. Pero despues tempo nos ta biña nos ke tipi porco di rasa, porco grandi, no mira manera na kunuku seka Paito Evers, seka Shoma Carolina na porconan kurpo masha grandi. Si, pero esei na montaña, esnan ku ta den mondi ta esnan mas chikito ne un tipi porco tambe boka largo nan ta yama, boka ta straño. Tur hende tin liña no? Si, oyente bon dia. Ah, bon dia. Pa e mesun biaha mas atrobe aki. Segun mi ku Nan ta bisa tin cierto oranan cu bo no por 30 mondi. E dos nan mi ta corda da 12 ora anto cu 6 ora dja tardi. Mi sa cu bo tin mas ora. Ok. Como? Mi tambe tende cos ahi. Ami no ta ya awa mi ta si no cu mi no mi no ta supersticioso pero. Un cos si, un cos si. Ora bo ta den mundo di esos sola y ta dos, bo ta sinti biaho straño. Sa mi tin un historia di mi amigo Leito come, nos ta topa cu cosnan straño den den durante caminata den oranan ta diesdos ora Ami mira nada straño den mi bida. Unico de luz salta cu nan ta conta dje mi a mira dos of tres bia. Pero si sinti, sinti, tende tambe, pero tende den mi ta bo imaginacion. Bo sa manera un cos cu ta spanta bo no, bo ta kere, bo sa flambeu. Un flambeu e un paliato seca anto e flambeu ke di nan den e ta. Ku bientu dal duru den dje, e ta drrr, duru. E koi ta spanta bo no. Spanta bo bui, spanta mes. E men di, esei si, pero ora ku mi so tabata, mi tabata so den mi moni mas awendia. Of mi por bai e kaminda, mi sa, pero e koi ta spanta bo no. Spanta bo mes mes. E koi ta kos mas spantoso pa mi den mondi neta e. E por eso bo ta cana, di repente bo tene cu trrr, masha maos mes. Bo bisa no. Antes, antes ene nan sa tira boter afo. Den mondi hopi anto bo ta haña anochi e sonido cu biento ta supla den boter asina ki tambe. E ta, e ta, e ta, bon, paso bon sa ta kiko. Si, pa nan e pa bou, manera pa bou di subi, subi Puerto Español y bai pa bou, ahí nan tabata un cuscus, bo sa. Si. E hopi di bòrtenan ku bo ta digitalisá awor ei, Si. ma einan, pa. Dios ora di merdia, si, Dios ora di merdia. Hopi di bòrtenan ei ta e banda mi aña nan. Si. Si, so ei nan ta cuscus, ta un e cuscus ta di Boneiru, hopi sushi banda, bo ta mira. Bo sa banda di bòter, bo sa wea bieu, wea heru na ei, mas hopi kos tin den e mondi. Anto mi sa kana buska kos ei nan. Dios ora, i seis ora dja tardi nan a bisa bo, no? Esei ta loke ta biba den e. Wak tin hopi kos, tin hopi kos ku a krea tambe rònt di e kosnan ei. Bo ta komprende? Tin tin kos ku ta bo mester tene kuenta ku nan. Wak, ta kere na Boneiru no tin wende ku a entrevistá mas hende grandi ku mi. Anto, hopi bia ora bo puntra nan, sigui puntra, nan no tin splikashon. Nan ta bisa, por ehèmpel, no ta bon pa bo drumi tal ora pa bo bai kas, nan bo di bisa. Ora bo puntra nan dikon, nan por splika bo. Nan a bisa si, si nan a tende nan añe di nan grandinan. Nan grandinan tambe mi ta kere añe di nan grandinan. Por ta un bia un kos a sosodé, anto el a bira general. Si, pasobra nan nan por splika bo dikon no. Un kos si, nan ta bisa bientu malu, tògt. Loke nan ta yama tògt. No drumi den porta, bientu ta tògt e ta. Gente, bon dia. Bo ta den aire. Ah, boy, mi tin un mas pregunta. Un manera ora ku boy na Drummond, no? Boy a tende e yuwiri fluit? Kon? E yuwiri na fluit. Na, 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 nan tin un fluit snegi. E, e komal den mondi. Bon bo. Ok, danki no. Un fluit bon. Ja, bon den fluitmento. Tin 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 mas kos tambe tin un para tin un par di para tambe ku ta kruis ami ta bisa kruis nan ta kruis bo sa chuchuy mi ta kruis in bia pero tin mas di para nan bo ta nan grita bo ta bo ta Paloma paloma tambe tin un si si batata kuru no si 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 esnan ku ami ta wak nan den pali kenepa na kas ei nan nan ta reis asina ki anto saka e sonido si prikishi nan ei tambe kome kome den monti ooh. Dei ta e famia di paloma nei di wiri patrushi mi a skibi un par di kos einan pero ta bon pa Jeffrey sa nos a yega post di Guayacá Guayacá si nos a bai Boso topa e palu nan e hòfi ku Jeffrey bisa ta ta ei no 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 topa nada mas no no e lugar ta mondi. Pero einan tin bida. Ta mooi pa sa di yen Johanna einan so nan ta awa no. Sí. Anto nan nan tan tur ta biba banda. Tin nan ta baha den awa y mes bai. Ta un pos basta unda ta. Nos a bai midié ku un ku un hilo. Era pone un piedra la ke bai abou e kos a yega na seis pa shete meter. Entonces ke midié bek. Anto Esei ta bai abou, no? Enton ainda tin e e superficie, pasobra tin mas buraco ei banda cu tin conexion riba e reserva di awa ei. Ta hopi hopi interesante. Hopi awa tin abou, no? Mi a recorda, mi a reconoce mesora tambe. Mi a bisa cu mi bai cu e cuarenta aña pasa hunto cu Julian Aguilar cu Kai Mercera cu ta hefe di DWD, distribucion di awa, nan kera nan ta tin e pensa pa tog saca awa dje nan si tin mester den cualkier tempu di calamidad. Anto el a keda el a keda mescos pa yega n'e bo mester sa pasobra e siman anterior nos a bai nos a pasa mi ta kere apenas un dies meter pa dies sinku meter fe dje banda dje sin mir'e so nos a bai riba un pali wayacá pasobra berdad nan ta me pos di wayacá pasobra tin mas pali tin diferente pali wayacá einan. E ta e ta meimei di ta tin un pali wayacá morto por ehempel i nan bo ta mira pasobra e ta keda e palu ta keda duru anto ta esei ta e orientashon pa bo yeg'é ora ki bo ta yega fásil mi sa un kamino mas fásil pa yeg'é. Sí. Kon kon sera e ta kompará ku e parti norte e área norte di Boneiru ku bo ta konta di dje? Esaki ta completamente otro man di Boneiru, parti Sí, sí, tambe. E por ta e matanan ku mi ta bisa ku ta kria den clips, por ta weka, no no hopi sí, pero por ta ña bo ku pali brasia, uña gato, sa, nan tin par di, nan tin un par di mata fofelo, tin sumpia. Pero no será manera bo ta konta ku Sí, ta será. Sí, no, tin un tin pida será, tin pida pa no pa nos kaminda nos a diskutí pa bai ora aki. Tin manera un un medio abrí, apertura mi ta yama kuné. Pero ora nos nos mester a sali bèk nos a bai via otro ruta pasobra ta kuater pos asina segun e mapa topográfiko di Boneiru. Tin tin pos di Mangel, tin e pos di Guayaká, anto segun mi tin tambe un tanki di di Mangel no ta? Anto ku mas mi ta kòrda. Bo sa e tur? Nos a haña un, dos, sí, segun nos a haña tur. E tanki di Mangley mi ta kere nos a haña tambe. Pasobra nos bai ku e mapa topográfiko mi bisa bo di kadaster i mi ta tin otro mapa mas bieu. Esei nos no a bai kuné pero mi a tira bista riba dje. Esei yama e mapa di Werbata. Mi sa bo splika kaba bia pasá ku Werbata ta un militar indones ku a bin aki banda a bin traha e promé mapa topográfiko di Boneiru anto e ta hopi e ta hopi real e son di Werbata. Den son di kadaster nan a segun nos interpretashon tin un tin fout pa indiká e wijk. Ta menshoná komo otro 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 nomber. Bo nan test e awa di Guayaca? Sí, nos a bin kuné pa test, pero ora pa bin test nan a bisa no, bo mester bai ku bòter steril. Bo mi sa, awendia tin masha kos, ya mi komo nos sí, nos a tin e bòter nan. Kontamina e awa. Ai, laga e nèk, oke men di, ta kon un, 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 nan bisa un field test bo mester hasi, kuantu salu tin den ku, no, no se kere bebe bèk. Bo mester bai ku bòter steril, bo mester kiko, neo yen di regla tin. Hende ku sa di kuen di steril ku tur pone di laboratorio. Yonchi os tin bai kuné? Si, hombre, nek. Su yonchi ta tei, yonchi lo a regla kos di mas fácil pa nos, pero tin oyente? Oyente por tin aire. Bon dia. Aha, bon dia, kon ta boy, kon ta Shana i Bubu. Tende ki mi dia ser kortiko asina aki, papiando di e asuntu di e posnan den Lima, no. Mi tata a kana huntu ku Garubata pa nan por a traha e mapa di e posnan ei. Anto mi tabata kòrda e nòmber di e posnan hopi bon, pero ku a bira hende grandi mi ta kòrda nan mas, algun mi ta kòrda. Mi a kana huntu ku Garubata pa traha e mapa. Ok, hopi bon. Si, mi ta konta bo kualke dia, pas'e ku ami nos a kòmbersá. Bon, ok, danki. Promé ku Uchi bai, Uchi e loke mi a manda pa Uchi ayera? Uchi bai kaba. Pasobra mi ta tin algun informacion cu mi manda puntra Uchi, pero ya. Si, e post di e cuater post tin, pero tin mas post, tin mas, no, si, nos tin oyente, oyente bo ta den aire. Boy, tin un un oyente ke sa mas tantu di e lus di altar. Kon? Mas tantu di kiko? Tin un un oyente E sa bastante e historia di e lus di altar. Lus di saltá? Si, si, si. Si. E e ke pa pa boy konta mas e historia kon e e lus di ta. Ya, e lus ta un lus ku nan ta mira hopi ya na sierto sitionan. Den Saliña, den Saliña, manera Saliña di Vlijt aki, nan ta bisa ku tin e, nan ta tin hopi bia e lus di saltá òf e ta kore na kosta, bo sa. Bolivia, den área di Spelonk, den e sabananan ku tin. Mas tantu ta den e sabana ku saliña ku kos den òf na kosta plat bo ta hañ'é. Bo bo ta tene nan papia mashá de lus ta saltá riba seru. No, esei ta esei si mi por mi por bisa. Anto ya e ta e ta un fenómeno ke ku ta konosí tambe na otro pais. Na Hulanda tambe nan ta mir'é na na kosta bo sa. Ban di duinennan ku kos ei nan ta mira e lus ei nan ta yama dwaallicht. Dwaallicht. I mi ta kere den otro kultura, den otro paisnan tambe e ta eksistí. Ami semper a trata na buska un splikashon lógiko, sientífiko, sa di e fenómeno ei kisas un kos di naturalesa ta, ami no sa. Mi no a yega mas leu y mi a yega conta si como a mir'é Dos bia sigur, mi ta bisa dos bia sigur, so mi ta e dia mi ta huntu ku un hende ku por testiguá, un di nan ta Rudy Jacobs. Mi sa ku e ta skucha e programa, e por yama splika ku nos nos a mira un lus misterioso. Anto e otro ta Boy Mercera, nos ta piska na na Sorobon un bia anochi, te mi ta tin niun di e hotelnan einan. Te mi ta keda te ora ku bo ta bira di kobarde no, ora ku niun mas a piska nan bo tambe ta bai. Ta bani kuater seis nuebe mitar di dies mi di bo ta bai, mi ta gusta piska, mi ta bai anto ken a yega einan ta Boy Mercera. Nos a boy di Sheila ruman di di Rudy nan aki ku Stella nan ku ta den nos programa. Anto e manti kurashi mi a keda. Kisas e tambe ta kòrda kisa ta skucha. Anto nos a piska einan, el a bin mi ta kòrda ku un tarai, el a tira ku e par di as as bibu. Anto di repente nos a mira for di e parti manga, sinta na Sorobon, parti nort, e parti manga lan tin un lus ta bin. E ta bin, bo a mir'é? Mi di si, no pensa nada no. Anto el a keda bin nos direccion, despues el a bira cla, despues dispers'é. E dos ocasion ei. Pero ta un historia masha interesante den nos den nos cultura. Mi ta corda ta tin un como mi a trobe yo? Kees Brusse. Kees Brusse ta un famoso actor hulandes. Anto el a traha un serie di programa di television cu yama Mysterieus Eiland segun mi of ta Eiland no Mysterieus Eiland algo asina el a traha un serie di programa riba fenomenonan straño na Boneiru el a pas'e na television hulandes anto pa un di e programa nan a scribi un bia riba Saltá anto el a binse cu mi. Pa e di kuminsá mi kont'é e storia, anto anto mi a kont'é, mi a kont'é. Anto bo den e kos, den e den e e entrega ei di e programa bo ta mira kon e ta yega na nos ofisina di Extra. E tempu ei mi ta kòrda mi ta tei, mi ta na Bonaire di di e mester a film'é. Anto Eric Chichi defuntu tabata na ofisina, nos ofisina tabata na Bonaire Shopping Gallery patras ei, mi sa bo ta kòrda nos einan. Anto bo ta mira kon Kees ta bin, e ta tuma e korant tokante lus di saltá. Pakiko? Pasobra e kere bai spelonk. E torno na spelonk pa e pasa henter anochi nan. El a bai ku su cameraman, su ta tin masha e homber ta traha ku nan a bisa televisi ploeg. Ta un hende ta bai ku nan bai filma. Anto sintá na spelonk anochi e ta konta si ora ki Dios sor kaba, nan ta bisa Dios sor e kos ta aparesé nada ainda. El a pasa henter anochi nan segun e filmashon. Anto e no a mira nada. Anto e ta e ta. Esei ta loke bo sa di di saldá. Segun mi na na Kòrsou nan ta yam'é kumbu. Kumbu e tin e nòmber ei. Na Boneiru ta nan ta yam'é saltá, saltá. Awor papi i Cecilia tambe tin tin basta kos ke por konta di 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 saltá. Pasobra ami ta konta mi di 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 a mira e lus ei na mas ku un okashon tempunan ku e tambe mi sa ku aña ta bai piska anochi. El a konta di di basta un par di e e lus ei. Sí, hopi el a konta mi, usa mane Paito Evers tambe a konta un bia, el a mir'é na anta piska na baranka segun mi, si banda embarkadera ento el a el a el a mir'é. Tin hopi hopi ta ta tin hende osea e nan ku ta biba akinan, Peter van Duin ta un persona ku ta saka e un publikashon ku yama Bonaire Weekly, sa ku bo ta kòrda? Anto e tabata bon el a skirbi un bia den e revista tokante di e lus tambe. Anto el a bisa ku ta bichi kandela. Sa kon bichi kandela ta yama na anto den e revista ei ta tin un sekshon ku despues el a yama bichi kandela. So bichi kandela lus anochi bo sa. Anto bichi kandela ke men ei den ta pone avisonan chikito ei nan ku ta bende kos bo sa manera nan ta bisa holandes of amigo ta yama nan zoekertjes men bichi kandela bo ta mira lum lum asina pero nan ta mira e kosnan aki masha skeptiko nan ta nan ta kere fasil den dje ami no bisa bo kon e ta kere of laga di kere pero tin dos bia ku testigo ku mi a mira e lus misterioso ei. Pa kua. No kaminda ku. Pa kua mi no splikashon. Ku, si, un ta kaminda ku por ta tin un kante laman bo ta ta, ku ta No, tin no, por esaki ta ta un trae tapalus di montaña. barko, ni boto, ni nada No, di koni. no. Kono ku di Rudy Jacobs ta, ta tin un ser, tin un ser, un elevashon di pabou ei, en, en nos a mira lo baha. El a baha bini nos direkshon. Esei ta un di, ta dos okashonnan ku mi, pero mi tin hopi historia si graba. Semper mi ta, ora mi tin e programa Herencia mi gusta hasi pregunta den hendenan tokante tokante kosnan straño ei. Tokante spiritu, kos malu, alma malu. Lus. Si, pasobra mi tin. Bo bo splika ke kos ta. Un biaha lo ta bon si bo punta shon bo tin luan. Kiko el a mira huntu ku mi un mardugá. Kiko mira pues? A ta bon esei? Sí, bon, nos ta sintá, nos ta tin warda di anochi diesdos pa ocho, banda mi ta kere un tres or di mardugá, nos ta den e wei dilanti di kantor ei, di repente nos ta mira un manera miles di lus ku a sali pa nefe patras di Klein Boneiru, zwaai nos dilanti asina i pasa zjup, sin sonido, pèrdè direkshon i straight. Sinta camino sta e manera la pasa pa abou di e touwboot de riba ban di klein moneda. A pega. Sali sneki hopi luz berde. Pensa shi bo bisa ke cos e? Mi no ni dos bo bo splica bo sa ke ta pasobra e cos a pasa asina rapido bo dilanti cu bo ta mira krrr aloke a bisa si ta un hende so bo por bisa amo bo a cabisha awo nos tur dos a mira. Extraño no. Pero bo sa kiko tambe tin hende tin fantasia tambe no boso gemeente Barrio General riba riba Facebook ta mira ome nan mester bai gin gin storia mester bai mester bai bek e monde ei pa buska alma di kiko di kiko di kiko bo sa ami sa tin tin wak ami tin tin experiencia di historia oral. Anto bon ta bo ta bay cay den usa bisa tin nan mi ta pensa nan me cu nan no usa mi sa paha si interesante of kico ki men di un cos tambe di historia oral ta asina ki ta pasobra un hende no pues un hende a bisa un cos como si acepte como berdad tin e check and balance pa bo check cu mas hende kico ta kico no si tin hende gusta papia cos ami no ami kita hende cu haci kico no anto haciendo e trabou aki entrevistando centenares di hende bo ta bin bo ta bin bo ta consigue distingui cos no bo ta filtra bo ta bo ta filtra e informacion Ku bo ta haña? Anto bo ta sin, bo ta bin ripará, bo ta bin ripará ku no ta tur loke tur hende ta papia ta asina. Sí. Bo komprendé? Bo no ta laga nan ripará, mi ta masha diplomátiko den esei, bisa ku mi ta kere nan òf no, pero bo ta forma asina na sierto momento a base di informashon ku bo ta haña, a base di estudio di literatura, pasobra tin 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 buki riba e kos aki, tin e serie di buki Sambumbu. Di Pater Brenneker, di esun bukinan ta chikitu, nan ta riba nos website archivoboneiru punto com tambe, bo por haña of si archivoboneiru punto com bo ta haña e bukinan ei, nan ta tur ta digitalisá, den kua Pater Brenneker a dokumentá hopi di e storianan. Anto e tin nan bo ta haña riba e mesun website ei tambe den e sekshon di geluidsfragmenten. E bukinan San Bumbo bo ta haña nan den biblioteek di e website. Anto den geluidsfragmenten, ku fragmentonan di zonido, nos a usa un par bia den beku aki mes, bo ta haña e kolekshon Zikinza nan ta yam'é. Einan bo ta tene hendenan ta ta papia di Boneiru tambe. Tin hende ta papia tokante di lus di saltá. Mi ta kòrda un hende sigur mi ta kòrda ku a papia di dje ta ta Parunchi, piskadó. E ta konta pa ta tene su mes stem kaminda ta papia tokante lus di saltá. Bo ta haña na na Nikiboko òf ta na Tera Kora ta tin un un señora nos a papia di dje un bia kaba ku tabata mira e ta konosí komo miradó di spiritu e ta mira spiritu Titi Titi Hilario Hilario komo e Hilario no si. Familia di Lorenzo Dals. Juist, juist. Ta ken ken me? Titi, mi no ta kòrda ki su fam. So dal semper ta bisa mi ta su su welo òf. Mi sa ta ken si pasobra mi konosé. Si, nan ta tambe tin grabashon di dje ku Pater Brenneker a hasi huntu ku Elly Juliana. Kami e e señor ei ta papia di diferente kos di di ku el a mira. To e ta konosí komo miradoi. E ta tin aparentemente, mi sa bo yama ku e don, pero e por e ta mira spiritu. Ami no a konosé, mi no a entrevist'é, pero mi tin e grabashonnan ei si. Bo bo por sa kon kon verídiko e ta. Pasobra un hende por lanta tambe bisa ku el a mira kos, fantaseer kos. Bon, tin konta tur historia. Otro tempu nan bo ta hende nan kada hende ta konta un kos. Mi a komprendé ku manera ora ku ta playa pa bo seka redi nan aki, ora ku un hende konta. Antes ne esun konta di un piská ke la kue e otro un ku konta ta konta di un piská mucho mas grandi o esei kon kon mas peligroso la hasi algu mas kos pa semper tin un storia no i asuntu di di kontamento di kuenta mi sa di hende ku ta konta un kuenta por ehempel un hende na na tera kòrá ta kont'é ora ke kont'é ta kont'é. Di ke kos ta pasa den e área aki banda. Por ta si tur hende na Rincon ta kont'é ora ke konta e mesun storia ei, otro hende ta kont'é di ku e kos a pasa den un área aya banda. Tin, si juist. Esei ta storianan ku ta storia oral ku na kua nan bo ta kere o ta esun di e shon ei ku a bisa ku e kos a pasa aya banda òf di otro shon kiko ta kont'é asina. Keda kuestion oral ta keda semper un kos. Discutibel, bo sa? Sí. Ya, nos nos siña nos hende ariba Facebook nos Sí. Kiko esaki ta? Koffie, eh? Awe ta trinta i mei tio. Na unda tio ta 51 aña pasá? E de luminidad. Eh, eh, kiko? Sí. Amo. Sí. Pero bush nos a papia, un hende mi sa mi dame. Danki. Ayera mi ta papia di ma mi ta sigui acumula informacion no riba e caso di siman pasa ayi. Un hende bisa mi ta Rincon di mas hende cu a perde. Ta oyentenan di Rincon cu sa por yama pero nan ta bisa cu e conocido Mano Negro. Mi sa bo ta corda Mano Negro nan bisa tambe e tabata durmi na cas malo y por a cana casi mas pero e amo a sali fi cas nan a hende bani. Rita Cabay ei tras nan ke men di. Ami konosé den den historia oral di Norte Saliña, nos a papia dia di Juju, pero tin un mas kaso ku un señora ku segun mi tabata yama Matilda, Tida, mi no sigur, ma kere ku mi a bin ku e informashon ei, mi ta bin a sirbi, pero mi a lubid'é. E señora aki na un cierto momento tambe ta malu pa muri, anto el a sali bai bai sali bai, anto nan a nan no a hañ'é mas segun mi. Malu no ta pa muri anto bai. Of nan hañ'é na costa, no nan hañ'é na costa, nan como de con alegre nan, ki oyente? Bon dia. Mi tambe ta tin un tio ka yega e perde Paulus. Paulus E si, Paulus Frans. Ora nan bai busk'é den un mondi nan haye pará den un mondi sumpina. Sin rasgo no se curba casi sigur, no? Sabi? Sin rasgo nada no se curba, no? Nada, nada. Sí, ta e, ta e Paulus di Dami Paulus, toch? Si, si. Ah, ok. Bon, danki, no? Bon, bon. Aha. Esei ta bon bia cada bes. Si e asunto ei di di ku nan ta haña hende, pero e hende Sí, mes ya, ta sí. san i salvo. Sí, ma e señora tambe debe sabi ki Tida of. E wela di Shirley. No, esei ta Juju. Juju tambe. Nan hañ'é kanti la hende siego, no? Sali di kas. Esei ta mas pió trobe. Sí, kana un kilometro i piko nan ke yega kanti awa aki. Hañ'é den un den un bòshi di rama di kuida ku konei, sin ni un rasgo na su kurpa, un hende siegu. Ta komprendé? E señor ei nos ta diña tambe ku a bai ta hende sa ei ta malu pa muri. Kon e kasi ta reakshoná mas e shon a lanta bai a torna hañ'é na na kosta. E mesun camin caminda nan añe ta banda caminda awendia ta habitat usa web ke lugar nan tambe ta conoci den e parti di historia oral di Noord Saliña nan ta conoci como e lugar nan Antigui Beyaco. Ta tin einan un homber cu yama Yanshi Johans tambe mi no a bin cu e detayenan mi tin mi a skibia den e buki Pueblo di Cunucu Bieu ta un persona cu un piscador. El a bai laman, el a yega. Bon, nan a keda spera nos na kas, e no a yega na e ora indiká. Dan mas atardi nan a bai sali pa busk'é, kaminda su boto, e ta hala su boto, nan a yega haña e boto halá riba kosta einan. Nan ta yama e lugá ei kosta di la òf playa di Laba. Su mochila tur ku nan pone nèchi pero e manera nunka nan no hañ'é, nunka. Anto Richard Boezem ku a skibi un biografia tokante su su bida a referí na e kaso, el a skibi basta di dje, anto e ta bisa ku e kos ku e ta komentá hopi aña den e bario di Nos Liña, anto ku e ta duna su opinion, e ta bisa si. El a amo ki a bai shelu manera profeta Eliseo. Ami konosé Beibel pa mi. Subi. Si, ta profeta Eliseo bai asina? Si. Si? Somentá, subi bai. Kon? Elias. Elias? Ah, te nan tambe El, te ta Eliseo tambe? Nan te, ah. Ah, ok, amo, so ta bon. Sí, pero esei ta un di hopi aña pasá esun bo ta bisa. Sí, hopi aña pasá. Pero Marcelo. Marcel. Na nos liña tambe ta tin un persona ku un bia ta bai ku nunka mas e mi bek. Marcel, kua esei ta? Kon mi por splika bo presis ken ami ta konosé komo ta segun mi ta Marcel. Piskadó? Por tanta pisca la bisa pero e ami a conoce segun mi a conoce tra waiter nan. Ya, vamos pa e oyente por ta aire. Bon dia coleganan Puis cu Boy cu Tio Rolly. Tende ki mi tambe ta tin algun cos cu mi ta kere a trece dilanti manera bo sa papia di kruismento di bestia no. E palabra berdad ta asina nan ta yam'e tambe. Galiña tabata haci cos e hopi boy palu foral pa di merdia nan asina. Te mi ta chikí mi ta corda anto mi hendenan ta bisa e ta spiritu le ta mira e bestia ta mira. Tin un otro un situacion tambe di e luz mi subrino ta conta mi awor cu mi a bin Bonaire mi subrino ta conta mi el a hiba su ruman bay pisca nan mester a sali cu boto na Sorobon. Anto e tabata madrugá, mi sa mi sa ta kuater ora di madrugá e ora nei. Anto ora e ta bin bèk, e ta drenta pasa e laga mi bisa un kos manera un motel ku tin pa bòi Sorobon ei, bo ta lora. Anto e kaminda ta kohe un bòg bai bai pariba asina ki bai lora bin pabou bèk. Pero semper nan sa pasa krusa e e pida tera ku tin ei, nan ta traha un kaminda di tera mes djei nan pa kòrta e bòg grandi. E dia ta bini nan a sali un lus como si fuera un auto ta bin contrario, asina fuerte que me el a blende completo y mester a para un rato prome que sigui y ora el a pasa e bocht ey el a bay lora e bocht bay e ta mi topa ni un auto cu so e e lus tabata asina skerpi pero basta leu ke men e mester bay lora e bocht pa e tope. En topa ni auto ta bin. Esey ta un cu el a conta mi. Anto, por ehempel, tin hende tambe cu tin un sintimento, no? Manera el a bisa, e hende no ta mira spiritu, pero laga nos bisa, e ta, e tin un sintimento of tin bia bo mes, cierto camindanan bo ta pasa, bo ta bisa, caramba, e lugar aki, N ta sinta bo bon, bo ta sinti algo. Antes esei a pasa ku ku mi ku un kompadre di mi ku a bin Boneiru bin tempu di di dia di Rincon. Anto mi a bai kue awa ku Nena Fontein. Anto nos ta kòmbersá ta bai bou asin na mitar kaminda nos a drenta e kaminda di tera ku awa ta bai aden. E ta bisa mi, pero Chon, abo so ta bin aki tras bin kue bin awa bin kue awa na e pos aki? Mi di, Si, ta ki di nada partikular. E di, No, ami n'ta bini. E di, E manera ku mi ta sinti mi kulpa ku mi no ta bini, mi no ta bini mi so akinan. Asina ta bisa mi. Pero ta su sentimentu, no? Tambe un biaha na Aruba, mi tio a hasi, ta seis aña pasá, ten el hasi shen aña. Nos a bai e fiesta ku tur eseinan, ora nos sali fiesta mi primu ruman di ruman di Gregory goed gedrag aki, Jopi, Jopi di ku mi ku mi por drop e na su kas, ta bani mi ta kalkula ta bani dos or nei, dos or pa tres or di marugá nei, nos mi di wèl bon nos a bula den auto mi di wèl laga nos ban, nos a supla bai, el a bai nos a bai na su kas, pero kaminda nos a bai bai na su kas nunka mi mi konosé e bario ei. Ora nos a bai na su cas, nos a lora, el a bisa nos, bai dje caminda y sigui bai abao, lora bo ta haña e caminda sali bek. Nos a bai, nos a drenta manera un doolhof, pasobra ora nos a caba sali nos a bisa, nos a bai e yam'e bonochi core sali, pero nos no por a sali bek. Ni mester kiko nos a hasi, nos no por a haña caminda sali bek. Anto mi ta bisa, no, homber, ban wak nos por bai cay Yopi bek, bai lant'é bek, bis'é saca nos. Pero ni e caminda pa haña Yopi su cas bek tampoco nos por haña, nos a keda bira rond, bira rond. Te ora nos a topa un un meneer a caba yega su cas tambe. El a caba yega su cas e ora marugai, nos a para ba para cerca dje, nos a puntr'é ta con nos tin sali djaki den. Lugar e caminda ta ni ni binti binti cinco meter leu fe caminda nos a pare. Ke mende ta yega un momento dado cu bo ta brua, bo wowonan ta brua, bo no por orienta mas. Mi ta kere esey hopi biaha sa pasa hendenan, no. Anto laga nos bisa. Ami tabata pensa ku por ta por ta Boy ku su ku su team lo ta bon. El a bis'é un rato pasá den e kuminsamentu, mi ta kere ku lo ta bon bo ku ku yama e e grupo ku bo ta bai moni kuné Boy su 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 grupo di bai moni nan lo ta bon pa nan drenta e moni nan i hasi sierto Investigacionnan, pasobra mi ta kere, ya, mi ta spera cu den e caso dje ca pasa laatste ki la lamentable ey, mi ta kere cu hendenan lo ta bon pa nan, awe cu tur e aparatonan moderno cu tin aki, cu e facilidadnan por ta cu por haci un investigacion wak kico lo por ta surgi. Ok. Si, feliz. Y cuida pret usa manera despues di e caso ey ora nos a cana djadomingo ey mi ripara si ke e miembronan di grupo ey nan tin masha miedo nan a manda e miedo nos a split cana un tiki rimulini bo sa pa no haya e pos of loke nos ta busca mas facil amo di repente tin nan di no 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 nos a keda hunto grupo grupo splica nan. Nos nos ta prepara, nos tin fluit hunto cu nos, sabe, bo tin telefon celular, ok. Osea, e grupo a cuminsa spanta, hom. Tin Pero despues un situacion asina ta logico tambe, anto. Si, si, si. Mas ora, ora, ora. Cosa fresco den momento, no? Aki un par di dia tur hende lubida. Bo ripara, si, bo ripara ora nan hoga, bo tin miedo riba e landa, e portiernan cu ta sigui. Esey ta un. Pero, siman pasa no, no, no buis, nos papia. No, tin oyente promé ku mi bai riba. Oyente bo ta den aire. Bon dia boy, kon ta bai? Mi ta ku Robert Juan Clark di Playa Grandi. Aha, kon bai? Sí. Bo sa kiko boy, wanneer asunto di kuent di blandamento of ku espiritu hisa hende bai kuné, pasobra hisa hisa bo. Ta kos ku ami ku Papichi, defunto Papichi no, ku Fer, polis di norte di Rincon, a ta tin un señora na Jefrouw Joy. E juffrouw, e señor, e dos mucha homber chikito a yega, e di ku nan, Ban. Nan di, e di ku nan, En por kana. Anto ora e mucha hombernan di ku nan, Wèl, e mes ta his, nan mes a his'é. Ora nan a his'é bai ku nan, pasobra te nos a bia moe, te riba seri la sana. Anto segun amo ku papichi a kore tras di moe bai, e moe a zweef, pasobra e moe no por kana mes, e zweef mas o menos sinkuenta sentimeter su tera, mas o menos un shen meter nos dilanti, si nos a mira e bai. Despues nos a bira. E muhé somentá. Nos a sigui bai subi suba pichi unda bai manda bira bek. Ora nos a bira bai así rubia abou, nos a kana, nos a bole pasa mas o menos un trinta meter na e bai atrobe. E suba pichi muhé mester den e buurt aki. Nos a bin e muhé pará nos den un manera un mosaico di trinta pa trinta. Tur nos un pina rond di dje. Men e bo move djun kaminda. Mi traha nos traha kaminda pa nos yega esaki dje. Anto ora nos a bini abou kuné, nos a yega. Nos a paso e papia frances ku su kasá así ta papia papiamentu. Anto splika Fer, pasobra Fer a bin traha raport di polis kon e menshoná bis'é ban, anto ta zweef el a zweef bai. E men esaki ta kos ku no mester mira. Bo komprende? Bo sebe di la mi konta ku aki, pasobra nan sa ora ku nan bisa ku hende ta lider ta tal kaminda, ta kon bo bini la bai otro kaminda. Pasobra ta zweef e subrito a zweef bai ku nan. Bon? Ok, tur kos bon, si. Mi keda tòg nos mester bai mi tin mi tin trata na entrevistá mas hende hende riba e e kos aki pa televishon ku por traha un dokumental di dje bo sa wak kiko tin na literatura nos tin oyente oyente ku ta den aire bon dia. Bon dia shownan aha boy. Bo sa kiko no aki banda nos ta tin bo sa papia kuenta di kontamenti kuenta aki na aki banda nos ta tin un un reina di kontamenti kuenta bo sa na kasi tangaita bo bo wela ei tur atardi nos ta bai hopi mucha nos a sinta riba e rand ku tin pafó ei riba e stupi riba e rand di stupi ei muchanan tur a sinta anto machi Ema Ta un shon mi kesa ku ta Clarinda e ta ta e pasobra segun mi e ta mama di Jul Clarinda segun mi anto e ku Jul ta bini nan ta biba tras di den tera ei nan ta biba anto nan ta bin tur a tardi na Tangaita so machi Emma ta yuda Tangaita hasi trabou anto machi Emma bin e ku Jul tur a tardi nos a sinta Machi Emma, tur atardi e tin un cuenta diferente pa conta nos. Anto Jul tabata tover. Jul ta tover, pone cen den man, cen sali den saco den muchanan, asina. Wel, mi di, mi mester conta bo e cos aki. Casi bo wela y nana no ta tin un reina di conta mi cuenta. Anto papia mi, papiando di e cuenta di Berlendo, Dia di Homber aña pasá m'a bai Plaza Chikugulu. M'a sali fedjei nana, e outo ta pará banda di e un depósito ku ku Progreso ta tin ku tin ei banda. Kaminda nan ta warda serbes ku kone. E outo ta pará, m'a drenta outo, m'a bai abou. Ta sigur ku m'a bai abou. M'a bai abou, ora ku m'a bai abou m'a kohe un kaminda bai nort, un kaminda tera bai nort. Boi, m'a sali, mi no sa na unda mi ta ta. M'a kore e kaminda, m'a kore, m'a kore, m'a kore, pero mi por haña e kaminda di mi kas. Te ku m'a yega un kaminda, mi di no, mi no ta bai mas. Pasobra m'a kore demasiado kaba mi mester a yega kas. E ora i m'a para kant'i kaminda, baha fe outo, mi ta zuai tur outo ku ta pasa pa nan para. Pa tur outo a pasa mi forbei nan lo bisa un mohin e ora nochi den skura kento mi ta pará den un kaminda ku mi konosé, mi mi ta trata na bin bei na unda mi ta pero mi no por a bin bei. Despues di hopi ratu ku mi ta tei pará, a bini un pikòp grandi asina aki. Ora mas zuef e shon a para. Anto e tata un hòmber ku su kasá den outo. E ora mi di ku nan, Meneer, despensá mi, pero mi a pèrdè kaminda. Mi sa na unda mi mester bai. E ora e di ku mi, Na unda señora ta biba? Mi di ku nan, Kaya Esther Djesun. E ora ei el a kohe su telefon, e lo a periguá ta unda KS ta keda. E di ku mi, Señora, bira, anto kor sigui kore mi tras. Ma bira, sigui kore tras di e eshon, pero mi no por a bin bei ora eshon ta kore mi dilanti, mi a sigui e outo, pero ainda mi por bin bei ta unda mi ta. Te ora ku mi a drenta e hanchi di nos aki na na kas di defuntu Roro ei, e ora ei m'a bin bei na unda mi ta. Te ora ei nan a kore trese mi te na kas aki nan, m'a para, m'a drenta kura, m'a para nan e ora ei, m'a yama nan masha danki ku nan a kore. Pasobra si mi so a keda kore lo mi lo mi a sigui pèrdè bai. Awel, un ta kosnan ku ta. Ta mucho leu di tempu e conecta. E conecta cu nan cu ainda nan pasa. Aha. Pasa bon dia boy. Danki. Aha. Danki Un aventura, Duchi. no? Si, esei ta Sofia. Duchi. Perdemento. Theodora. Por ta ni leu fe cas. Si, Cristian. Ta papia di mi wela. Ami no a conoce mi wela. Mi wela muri net un par di luna of un aña cu despues cu mi a nace. Pero mi a lanta conoce cu e cas cu ta bisa ei. Ta un cas tambe cu ta semper ta tin cosnan tiki misterioso cu ne tambe. Nan ta me Villa Villa Rosa. Pasobra nan ta tin un caso a sosode tambe cu mi na nan a mata e e doño di cas señora Rosa Flores. Anto te cu nan e cantica cu nan ta bisa cu ya a mata. Nan ta bisa ku ta e kaso ei. Hende ta bisa bia ta ta e kaso di Johan Sofia, Sofia sa Johan Sofia ta Johan, esaki ta Jan. Jan esei si mi a investigá a base di historia oral Gerarda e kaso a sosodé si diesocho noventa i seis el a sosodé. Anto semper tin kos straño ei banda, ei banda. Ma ta hopi kaminda, ta hopi segun nos a papia kada bia un otro un kos ta bini ariba un ku un ku manda tin mi ta manda menshoná aki nan ku ku telefòn aki di Papia papia di famia mane manera e ta bisa ku ne Margarita ku ta mi wela e ta ruman di wela tambe di Dushi Dushi si Dushi su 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 wela ta Dunchi Petronilia. Christian, anto e donchi ei ta ruman di mi wela. E nan mira ku tur e famia si. Ya di Christiana, tur e famia. Nos tin oyente. Oyente bo ta den aire, bon dia. Ablis? Bon dia, papia numa. Aha. E hendenan ku a ku tabata biba mas te tempo ya, anto a bisa ku na subi di Kuruboy tin tres seur na Na rudia. Ok. Subi di Gurubu, ke men kaminda u, Sí. kaminda ui nan, nan. Mi, mi, mi tin trin, 32 aña subi aki nan nunca mi mira seur nai. Ke men palitaki bai ariba ei. Sí, palitaki. Mi tambe, Awor, ui mi sa mira mi ta kani nan di bia, e skur ta sera, nochi ta sera mi nan. Mi tin paga tin un tiki mas pe, pe seur nai no. Mi di tur Awor. uchi mi ta pasa mi uchi mi ta. Sí, a mi Ui, nunca mi uchi mira na. nan. Awor, Ui. awor laatste ki, nan di tin un homber para bou di palitaki. Awor ki? Sí, a tampoco tin na mi mire. No, tin bia mi sinti den, mi pidi lift ku nei mi kano, mi sinti bo warda ku nei. E, e, nan a muri si ui. Sí, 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 sí. Cada bia ta, ta, tin, Ja. tin mas informacion. Sí, danki. Sí, ayo, pasa bon dia, ayo. Ui. Ami pa ku duchi to mi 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 yuchi no. Ui. Eh, eh, mi ta kani nan, to nan si nochi. Mi mi ta ba ne subi di grupo ku mi ta bisi, nochi sera mi nan. Pero mi mi ta nada si. Sí, sí. Bon dia, siguiente por de aire. Sí. Hello. Bon dia. Onda boy. Bon. Aki bay sebo te. Kende ki boy bo sa no luz salta un bia no tempo di horcan Bret mi tabata bayendo playa net den subi Colombia wel e cosa tira dos biaha riba mi tur e monte a bira bira zilver zilver cuando mi sigui bay playa bin bek pero lugar ta suku suku pa motibo di horcan al siguiente dia mi a bay playa Fran. Ma topa boy, defunto boy Frans ku marido. Anto laga nan tabata pestigando den Bolivo. Lugar nan tambe e kos di a mira e lus. Pero ora nan a bai outo, nan por haña outo. Nan a kana henter anochi rònt di outo. Tek di dia a abri, e ora nan a mira e kaminda nan stap ta rònt di outo sin por haña ku e outo. Wèl, kos nan tin misterio ku nan. Anto un otro kos mas ku mi ke agregá, bo sa Moni Lasananan tambe tin kos. A bai ku no ku un biaha, un kachó huntu ku mi. E kachó pasa bai, mi ta pabou di un palitaki den ku no ku tia Sani. Wèl, patras di mi no a kore un kos Sagodera sagoditer. Despues basta rato ta bai den caminda nan a bisa seri lora pari lora caminda antes ta tin cos ta para cu tene ma tene con e e brasa di yato nan a cay bai one te men tin cos otro dia trobe atari tambe abo ki ta masha malo cu un hende so bai mondi bai cu e yuwan. Un dia tardi tambe seis or mas o menos mi bai cu nuke den mi cu nuke den mesun buurt. Ma bai bai miro Juana, mi ta busca lase, mi por lase. Ma hak e palo, belen e palo den un pida cambeo. Ma disi sube pali kui. Ante Juana su wowo ta cora cora. Ora ma subi ta manera ta un hende stot mi. Stot mi ma keda coloca cabes abou. Mi pia a hak den e barcadero di pali cuida. E telefon a cay. A hala un pida palo, trece cami. Despues mi a trek, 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 pisa, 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 mi a logra sali bolto cay for e palo. Wel, na e momento no ta un grito mi a tende den mondi, Bai, bai abou. Tremendo e cos den tey. Anto otro kos tambe den Slabay no, ami bo ta mira e un pretu grandi no, nan ta bisa ta homber di Jan Breman. Nan Jan Breman e koe ta, kon masha malo me ta Jan Breman. Wel, de kos ta kana bin te bo pek den lugar nei, kon masha peligroso. E hole swavel riba bo. Si, kos serio ku nan keda. Bo ta mira otro un tambe manera na zuid di Blandaris, tin un lugar yama Mangasin, beyaco beyaco. Ta yega un dia bo ta mira e flurnan kaminda mester ta pirata òf ta un tribu ta biba e tempo aya. Bo ta mira nan awe, mañana bo ta bin bek bo daña nan. Hopi hopi peligroso e lugar ei ta. P'esei nunka turista no ta bai nan. Kultura no abri lugar ei nunka pasobra e lugar ei ta beyaco. Pero bo por informa bo ta sa. Pasa bon dia verder cu programa. Nos ta tene di bo. Pero. E loke le bisa Jean Bremont. Un fenomeno masha conoci. Jean Bremont nan ta usa tambe tin bia pa spanta para busa e homber e belu ei grandi nan tambe Jean Bremont. Nan compone un cancion tambe tocando esei ultimo. Si? Ah ok. Frank Gulu tambe conta mi cu ta mira e luces alta ayi pega pega cu neamo. Si no. Si, e cu Momo Alejandro na ayi, Momo cu machete pa kap luz cu cos na ayi. E di luz asi ta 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 pasa nan dilanti bai. Tin mas oyente, oyente por ta aire, bon dia. Bon dia boy, bubu bon dia. Cu bo tende no boy cuanto hende ta papia Locual cu boy nan ta haci pregunta ey. Anto obra tin hopi cu ta bisa cu ta gaña y tin hopi ta bisa tambe cu nan no ta kere. Pero ora cu bo bay pensa riba Dios, e ta bisa den su palabranan cu tin. Tin e spiritu malunan riba e mundu aki. Hopi hende no ta kere boi, pero e ta bèrdat. I tambe laga nos bisa, boi ta katóliko, bubu ta katóliko. Awor, laga nos bisa, pakiko nos ta bai misa? Ta pa nos pidi Dios pa Dios por kuida nos. I pa bo por gana un bida eterno, i tin dos palabra, hasi bon i tambe hasi malu. Maldat ta visto pa bo mira ora bo ta hasi un kos ku ta malu, i bondat tambe. Bo i mi tambe ta bai testiguá algu ku a pasa ku mi. I tin hende ka keda ku por bisa ku ta bèrdat si òf nò. Boy, mi tabata tin un kruisje na Santa Clara. E tempu e Nokia a sali nobo nobo. Antobra mi tabata buska un manera pa mi traha un kaminda di San di kaminda ku mi tin e kruisje ei pa mi bai kanti laman. Anyhow, mi a bai ku pia, anyhow mi a bai wak ku mi por traha e kaminda, pero mi a bolbe bek. Anto ora ku mi tabata bin bek, un mi telefòn kai for den mi saku. Mi no por haña e telefòn, mi a sigui bai. Mi keda, mi a sali afó. Ora ku mi a sali afó, mi a bini kas, mi tabata tin e muchanan yòn yòn nan. Anto bra. Mi a buska manera seis di nan, mi a hinka nan den mi pikòp, mi a bai ku nan pariba. Mi di ku nan asina aki, Nos tur ta plama den mundu e bai te kant di laman. Anto mi tabata tin un telefòn otro, anto mi tabata keda yama moda pa nan por, e disir ku nan por tende e telefòn rim, anto pa nan kohe pa mi. Anyhow, nos a bai, nos a bai, nos a plama den mondi. Ora ku nos tabata bini abou bek, boy, mi no ta gaña bo. Ehm, mi a haña mi, mi tabata sa mas ki una mi ta bai. Mi a haña mi den un mondi masha grandi, un mondi ku nunka mi bida mi a mira den Santa Clara. En fin, boy, mi a sigui cana anto e e e spiritu. spiritu tabata hinká mi bou di manera palu di hubada ku mi mester a kana na rudia. Pero mi mama a siña mi. Mi mama di ku mi asina ki ora ku bo sinti ku bo tin ku bo ta bruá, bòltu bo kamisa bani robes. Anyhow mi a bòltu mi kamisa, anto mi a kuminsá resa, pasobra mi mama siña nos ku tur luna di òktober e ta resa ku nos i e ta invitá tambe e pueblo. Antobra ora ku mi a kuminsá resa nos Tata, Ave Maria, bòi segun mi tabata bini mi tabata marka krus tras di mi lomba. Mi ta ku mi pia. Mi a marka krus rònt di un distansha, laga bisa di 20 meter, mi a bin klara, mi a kana bini abou, bai na e krusha, haña tur e muchanan para einan. Awel boy, ami ta bisa bo esaki ta bèrdat, ku tin kos malu ta kana ku bo no ta mira nan, pero nan ta ei si. Masha danki. Un bon programa. Sí, nos a plantea tio, un rato asina nos a Laña e telefon. Kon bai? Ah, mi sa ku laña e telefon. Pero wak, tòg tòg ta interesante boys mi a nos a papia siman pasá over di e señora Yanchi Provence ku a pèrdè mas a sa mas dato di dje. Mi a tuma kontakto ku nos eksperto den fo'i Cuba tin eksperto riba tur tereno, tin tereno di Buska informashon di nan tambe. Lai, kasá di Nicky Peters, mi pidié check pa mi ken Yanchi, pasobra tur bo tende Yanchi a pèrdè. Yanchi su fam tabata Provence, esei nos ta sa kaba, pero el a nase komo Josefita Alcala Frans riba 26 di ougùstus 1878 komo yu di Julius Provence i su promé kasá, Lucia Margaretha Frans. Anto e otro rumannan di e matrimonio aki tabata Tomas Jozef, segun mi esei ta Shè, Elisa, segun mi esei ta Luicha, mi no ta sigur, Dominica, Emily, no, Luisa, Luisa esei ta Wicha, esei mi a konosé, Angelina, Johannes, Ta tin dos Johannes, un a muri torna a duna un siguiente yu tambe nomber di Johannes i nan a haña un yu tambe levensloos manera nan ta bisa. E prome kasá ei di Jules Provence, Gilles nan ta yam'é, e prome kasá Lucia Margaretha Frans ta muri dia 3 di januari 1898, anto Julius Ta casa pa di dos bia na 1906 cu Rosa Maria Tilman. E yunan ta Cristina, Patricio, Patricio nan ta e mes cu mi mi ta acorda su nomber, ta biba na Noord Saliña, Gigi, segun mi, si, Robert, Gregoria y Filipin. Anto esey ta informacion riba e nomber, pues ta tene a pidi mi e nomber exacto di Yanchi, e tabata yama Josefita Alcala Frans. Si, esey ta e detaye ey. Ta tin mas cos, si mi kier a prome cu nos cera toch bo awe. Nos a nos a traha un documental. Nos, mi ta bisa fui Cubo. Anneke Jansen cu mi nos a traha un documental tocante un persona di Rincon. Su nomber ta Zacharias Martinus Vlijtig. Su nomber di cariño ta Shontin. Anto awe pa un or di tremerdia aki nos a pas'é prome bia. Un documental di un ora cu shete minuut mas o menos. Tocante un persona. Pero un biaha cu nos ta haci, nos ta traha algo asina aki, un documental biografico tocante bida di un persona. Di con Shontin Vlijtig, e prome persona cu a pone mi na altura di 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 Shontin ta Walter Coffie. Walter tabata sumamente fascina pa e e figura di Shontin. Pasobra Shontin a biba na pegá ku Playa Grandi, mas o menos pabou di Dam Grandi. Anto Walter bisa, dikon nunka mi no a skibi di Shontin? Anto esei ta kos mi ta tabata kos binti, binti piko aña pasá. Mi a skibi relato den Korant di Pasku tokante Shontin. Mi a pensa poko tempu ei, mas o menos dos aña pasá, mi di no, laga nos traha un biografia di Shon Tin. Anto nos a entrevistá un seis, shete, ocho hende ku a konosé Shon Tin. Walter, por ehèmpel. Walter ta e figura prinsipal den e dokumental. Mi a bai kuné na kunuku di Shon Tin, kaminda Shon Tin a biba. Maria parti di su bida ku nuku kas e ta ta tambe te na edat haltu la kere nan ora el a bira malu nan a hibe kaminda ta Geyser Place awor aki e kas a kas ei einan el a el a biba su ultimo añanan i fayesé tambe. Anto bèrdat ora ku bo sa bai investigá e personahe di Shon Tino Wak hopi kos a bin dilanti ki bo sa ta un hòmber masha markante den historia di Rincon. Hopi hende no a tende di dje, por ta nunka bo mes no a tende di dje. Ta bisa mi ta trata na skucha testigu. Si, bo mester wak e programa. Anto bo ta sa ken Shon Tin ta. Shon Tin ta asina importante no ku dos persona, dos hende ku a skirbi buki a skirbi di Shon Tin. Un di nan ta Domi Eggink. Ante otro ta Ressler, minister Ressler a skibi di Shontin. Vooral Domi Eggink, bai hopi detayá, un kuater, sinku página di su buki ta dediká na Shontin. Ressler tambe skibi basta tokante Shontin den su buki ku yama God Did It. Na un sierto momento Shontin ta tuma masha bo sa revolucionario, fanatico di Fidel Castro, e ta masha controversial riba tereno di religion, e tabata ya e ta conoce su bijbel bon. Anto na un sierto momento añanan sesenta ey, 63, 64 ta bin mane un no un guera, un lucha entre Ressler y Herman Eggink, Domi, pa wak ken ta gana e alma di Shon Tin pa shelu, laga mi bisa esei aki. Anto Shon Tin tabata protestant, mi ta imaginá promé e tabata katóliko, pero e ta tin masha problema ku katólikonan paso ya e ta bisa ku nan ta skonde beibel, sa. Na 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 un momento e ta kai den, mi no bisa gara, pero e ta bai e ta bira protestant. Bo ta bo ta ripará tambe su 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 kasá ku yama Shontoria, Victoria, a muri protestant. Shontin a muri komo evangelista. Na finalmente Ressler a gana e bataya pa Shontin. Shontin a a a move den iglesia di Ressler aki hopi huntu ku Dayochi. Por ehèmpel mi tin un potrèt ku bo ta mira tambe den e dokumental huntu ku Dayochi. Pero einan bo ta mira kon un hòmber simpel, un hòmber ku si nos no a traha e dokumental aki di dje, si Walter no a pone mi atenshon riba Shontin, ku mi a skirbi di dje, bai buska, anto ku dos lider religioso a skibi di dje, e hòmber aki lo a keda den olvido. Anto awe den e programa den dokumental Honor, e ta ripití mas bia den e fin di siman aki, nos ta trese Shon Tin dilanti. Ami personalmente mi ta haña un bunita dokumental, anto mi ta kere ku nos mester sigui bai tambe riba e direkshon ei. Nos ta pone hopi atenshon na suseso den historia di Boneiru, na kosnan ku a sosodé, na edifisio. Pero nos ta lubida e hende. E hende boneriano, hendenan simpel, hendenan apart. Nos a papia den e programa aki mes tokante Nena Tera, Nena Abrahams. Tambe mi ke traha un dokumental di dje. Ke men, esei mi kier a bisa na final den e programa B ku a tarda pa nos a kab'é. Nos a kuminsá traha riba dje dos aña pasá kaba, pero otro kos ta bin. Pero pida pida nos a edit'é. Anto e ta e ta hechu pa bai den aire awe un or na Bonaire dot TV, kanal 23 di Flamingo TV, kanal 70 di Telbo. Mi sa ku. Mi ta rekomendá tur hende pa. Ah, mi ta rekomendá, mi ta bisa nan wak mi por rekomendá hende asina nada, ta nan sa kinan ta hasi ku nan tempu no, pero mi ta tòg ta bal la pena. Sí, e ta e ta interesante, bo ta konosé e hopi kos, bo sa kon kon e ambo a biba, bo sa nan ta e ta tin un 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 bijnaam por ehèmpel, e nan ta e Uchi, Uchi Vleiter ku ta su sobrino, ta bisa ku nan ta e me tin bia tambe Shon Tin Morbins. Pasobra el a bai Merca, anto e ta gusta broma. Bo sa papia dal su palabra. Anto ora cu come asina aki, anto Bonchi caba den su tayor, den su cochi, e ta yama Victoria, Shondoya, more beans. Mi ta kere te aki nan. Nos a bai diesinco minuut aki. Di mas, danki Tio Rolly, danki Buis pa ta den e Feliz dia programa. pa tur hende.